Khai le, tuni tak lai khah kei ning ka ci ven. Ai hangin ah, nekkhop nekna tawh kisai, nekkhop nekna tawh kisai hiah, tu laitak Zomi sunga, Zomi sung le Kawlte sung khawnga maw, thupi i sak mahmah Sialite nong genna tungtawnin ka zak tak ciang, Jesu Khrist in ah Matthai lian 26na sunga, a neu 26 pan 29na kikal sunga nekkhop nek ding ong vaikhakna tawh, tua i deihna tawh a kituak lo tampi tak gen uh ahih manin ah, hih thu tuate hangin ah, hih nekkhop nekna tawh kisai nungin zong nih vei thum vei bang ka na gen khin a, Facebook Live ah maw. In ah, a ngen khinten phawk kha lai ni in ah, ai hangin ah ngen nai lote adingin ah a thakin gen kik nuam ing ei. Bang hang hiam cih leh hih siate in ah, hih sia teng li in ah a deih dandan un ah gen uh maw. Nekkhop nekna i omzia pen bang hiam cih pen gen lo mawk uh hi. Tua ahih manin ah nekkhop omzia i nek, nekkhop i nekna i omzia pen bang hiam cih pen deihkaih in ah cidam nading cih peuh maw taw, kei nong phawk simun na ne un cih bang peuh in ah gen in ah, tua i phawk nading koici dante, bangci danin phawk ding i hi hiam cih pen kua mahmah tu laitaka i muan mahmah i siate li in ah ong gen uh in ah, tua ong genna tungtawn panin ah ken Lai Siangtho tang nih tang thum khawng tawh maw, nomau mahmah in ah Lai Siangtho le tua i sia muan mahmahte i thugen pen kituak maw kituak lo cih pen na na khin khai leu cin cih ut hang ei. Tu in ah ngai ni maw. ပြောခဲ့တာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ သင်အနေနဲ့ အိပ်ရာပေါ်မှာ နေမကောင်းဖြစ်ပြီး လဲလျောင်းနေတဲ့အချိန်မှာ ဘုရားကျောင်းကို မလာနိုင်တဲ့အခါမှာ အသင်းအုပ်ဆရာကလည်း မလာတဲ့အခါမှာ သင်လုပ်လို့ရတဲ့အရာတစ်ခုက ကိုယ်ကိုယ်တိုင် မုန့်ကိုယူ၊ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပြီးတော့မှ သခင်ယေရှုခရစ်တော် ငါ့အတွက် ချိုးဖဲ့ခဲ့တဲ့အရာအတွက် ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုပြီး သုံးဆောင်ရင် ယေရှုက ဒီလိုပြောထားတယ်။ ဟာလေလုယာ။ အဲဒီ ကိုယ်ခန္ဓာတော် ချိုးဖဲ့ခြင်းဟာ မကျန်းမမာသောသူကို ဘာဖြစ်စေမလဲ။ ကျန်းမာစေမယ်တဲ့။ ဒါကြောင့် ပွဲတော်မင်္ဂလာယူပြီးတော့မှ ကျန်းမာသွားတဲ့သူတွေ အများကြီးပဲ။ ရှာဖွေ Nekkhop nekna pen cidam nading maw taw, ci-in ah hih siamah nu in ah gen hi, a min zong thei keng maw. Hi in ah hih siamah nun gen uh hi, gen hi. Tua ahih manin ah nekkhop nekna i omzia pen Lai Siangtho in ong gen nop pen bang hi ding hiam cih den ciang Lai Siangtho tawh gen nuam maw. Ngai lai ni. ကုလို့မရနိုင်တဲ့ ရောဂါတွေကို ပျောက်ကင်းစေအောင် ဒီနေ့ ပွဲတော်မင်္ဂလာက လုပ်ဆောင်နိုင်တဲ့ အစွမ်းသတ္တိရှိတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုလည်း သင်ကို ကျွန်မ နားလည်စေချင်တယ်။ အာမင်။ ပွဲတော်မင်္ဂလာကို ယူခြင်းဆိုတဲ့အရာက ကျွန်မတို့အတွက် အသက်သွေးကြောဖြစ်တယ်။ အာမင်။ အဲ့ဒီပွဲတော်မင်္ဂလာယူခြင်းနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ တကယ့်ကို တန်ဖိုးထားဖို့နဲ့ အရေးကြီးတယ်။ နေ့တိုင်းအောက်မေ့ရော နေ့တိုင်းလုပ်လို့ရတယ်။ အခုအောက်မေ့ရော အခုပွဲတော်စားလို့ရတယ်။ ငါဆရာမမပေးတာ သင်အောက်မေ့တာလေ။ ငါ့ကိုအောက်မေ့သောအခါခါ ဤသို့ပြုပါ။ သင်းတော်ကလုပ်တဲ့အစီအစဉ်မဟုတ်ဘူး။ ခရစ်တော်ကိုအောက်မေ့ခြင်းကိုပြတာ။ သတိရတယ်။ တစ်ခါလေဘုရားကိုသတိရတယ်။ ခရစ်တော်ရဲ့အောက်မေ့ခြင်း၊ ကရဏီမှာခံသွားတဲ့ ခရစ်တော်ရဲ့ပေးဆပ်တဲ့အရာတွေကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ အောက်မေ့တယ်။ အဲ့ဒီအသွေးတော် အောက်မေ့သောအခါခါမှာပြုတာ။ ဘာကြောင့်လဲ။ သွေးတော်ဟာ လုံလောက်စေ။ Jesu in ah kei nong phawk nadin na ne un ci maw. Kei nong phawk simun ci-in zong vaikhak in ah, ahi hangin ah hih nekkhop nekna ong sawlna a hang in bang hiam cih pen den ciang Lai Siangtho tungtawn panin ah gen nuam maw. Ka Facebook Live ong en khinsate in ah, ka YouTube channel khawngah na na et vua leh ka min Kap Tawng ci-in ah na khen leu cin ka nupa man uh om ding a, tua munsan ah na lut leu cin ah, ka gensa, a beisa ka gensa maw, kum kipat pan a ka kipan hi phial dektak maw, kum kipat, tuma kha nih kha thum lai-a ka gen teng bek ten kha in ah, tua lo Facebook a ka tente pen kha khat sung bek kikhom ahih manin ah na kipai khia ziauziau hi. Hih sia teng in ah bangci gen hiam cih ngai lai ni maw. Biakinn sung bangah nek ni zong ci tuan lo hi. Tanglai mi siangthote bang inn simah a ni ni-ah nek khawm ne uh hi ci. Tate, Reverend a ngahte bang in pia thei ci zong tuan lo hi. Thu mi khat le khat zong kipia thei le lai ve. Amen. Amen. Ka damna zat thu hi. Jesu liamna. Nekkhop omzia cih pen, nekkhop cih ciang ei bek i nek ding hi lo hi maw. Khatna ah nekkhawm, a min limlim pen nekkhop nekna ci ahih manin ah, nekkhop i cih pen thu-um mite kikaihkhopna munah a kine ding hi a, tua pen koi mun koi mun, biakinn hitaleh, inn sung hitaleh, thu-um mite kikaihkhopna munah nek ding hi in ah, ei ut bangin ah Pasian i phawk simin nek ding cih bangin ah Pasian kammal hong vaikhak dek lo maw. Ka damna tui, Jesu liamna hi. Ka mawhmaina, thuciamna thak Jesu sisan hi ci-a upna tawh i zat tak leh, ni khatin zatui thum vei na nek leh, Jesu nekkhawm zong thum vei na nek zong khiatna om lo hi. A Jesu phawk in amah bia hi lo lecin, tua tungtawnin damna hong nei sia mai ve. Lai Siangtho sungah Jesu in ah Jew mite kiangah, note in ah Pasian thukhamte nawlkhin zia na siam mahmah uh hi maw. Pasian thukhamte nawlkhinin na pu na pa ngeina uh, na pu na pa thukhamte uh na na thun zawsop hi cih tawh kibang phial maw. Tua Sia Mung Tawng i gen dan na na ngai lai uh. Amen a pia bang tam zaizai liang maw. Nang le nang, penta zu tawng khat le, mul tawng khat le in Jesu phawk in a nek nak le, a Jesu i phawk ding a thupi pen ahi ve. Amen. Amen, amen. Khat. Jesu i phawk ding thupi mahmah hi ci. Bangci dinga phawk ding i hiam cih pen kuamah gen om lo maw. Jesu i phawk nading cih pen bang hiam cih leh, Jesu in ah i mawhna tangin singlamteh tungah sihna a thuak, i mawhna tang dingin ah amah a kisat nim maw taw, i mawhna hangin ah amah a cilphih guallelhna a thuaknate maw taw. Tua ahih manin ah mawhna nei lo san ne ding ci-in ah Korintu laikhak masa lian 11na sungah neu 29na pan na sim lehang tua tengah na om a. Tua ahih manin ah hih bang thu a gen mite pen bang hiam cih leh, Pasian kammal pen deih dandan a hei. Peter laikhak sungah bang ci hiam cih leh, Peter lian 3na sung hiam aw khatah, Peter masa lian 3na hiam aw khatah, Paul laigelhte pen theihhak ahih manin maw, lungsim kicing lo ahih manin ah, theihna kicing lo ahih manin ah, lungsim kip lo mite in a ut utin Paul thugente a leh gen uh, a hei kawikawi uh a cih tawh kibang phial ding maw. Ngai lai ni. Tapa lu. Siapa, kei la Reverend ngah nai lo a, ka pawlpite la, koi lo ne nuam kei ta, hong ci ve, bang ci mawk ding kei a le, hong ci pah pai ve. Piau, piau, nang la ba la kei lo hong ve ka ci ve. Nang tua tengah tu sing i ci. Kuan kan pan ni, a kan pan om le kei kiang ngei lo, ken hong panpih ni ngei ci kai. Reverend David in pan ni ci, tatna cen lai cen ro mun khat bek om lo eu te nau te. Suau pipi. Tua tawm tawm. A Reverend na sei, na sa te i, kisak thei luat luat na di o bo bo ko lo ye. Lo ka thei lo, ka thei lo, ci dan ka la. A Reverend na ka thum mi an lo ka thei lo ka lai ve. Ei le na wan ko ma pia ko la na thei i ve. Amen. Amen. Ni ka som ve na ne lo nang thu ve. Na sia ve. Tua bel man lo maw, deih kaih. Ni khat 10 vei na ne zong phamawh lo cih bang hi zenzen lo a. Thu-um mite kikaihkhopna nekkhop, a min limlim zong nekkhop hi a, nang kia i nek ding hi lo hi ci-in ah khatna gen nuam maw. Zatang thum vei na ne zong ci leh, zato, zatang lak pan a damna, zatang lak pan a man ko ve. Jesu pumpi le Jesu sisan. Tam veipi ne ding ka lawm ka lai. Amen. Ka ne ne in ka damna hi, ka hauna hi, ka thupha ngahna hi cin. Nang le nang upna tawh na zang zang le cin. Pathian note, tampi takin na sawl lote ci tuk ni nei lo. Na damna thu, na nuntakna kikhelna thu. Biakna ngeina tawh pai kei ni. Kha tawh pai ni. Lungsim takpi tawh pai ni. Jesu phawk ni. Halleluiah. Amen. Ka tuni na hi Jubilee ah. Ka ciangin ah, koi. Hih a siapipa Sia Mung Tawng in ah, ni khat thum vei na ne zong khial kei ni teh ci-in ah gen maw, mipi mai-ah. Ahi hang Lai Siangtho in hong gen pen nekkhop nekna i cih pen thu-um mite kikaihkhopna munah maw, zat ding hi a, tua pen i zat dan ding, kha khat a khat vei, kum khat a khat vei cih bangin ah Lai Siangtho in hong hilh lo mah a. Ahi zongin ah Pasian kammal sungah kei nong phawk sial un na ne un ci-in, ahih manin ah na nek sial un ah kei hong phawk un cih bangin ah Pasian kammal tung kimu thei hi. Tua ahih manin ah den cian zong sim ni in ah, Matthai lian 26, a neu 26 pan sim leng 28na kikal sungah Jesu a sih ma a nungzui mite tawh, a nungzuipite tawh an a nek khit uh ciangin ah, nitak an a nek khit uh ciang hai la a ci hi maw, den cian zong sim ni. Hia siapa genna ngai lai ni. Tua zong hong gen lian lo, Jesu phawkna nei ding ci hi na, bangzah nei ding, koi cia bawl ding, ahih kei leh bangzah vei taktak cih bang hong genna om lo a, ahi zong koi tengah ci maw, a huam in a mun hong genna om ahih man tua kikum suk ding hi hang. Enten a gen mah bangin ah pianthak i hihna le zuih loh a phamawh, nek loh a phamawh hi. Mate lian 26, a neu 26na pan en le hang, a diakin ah Topa Jesu in ah hong vaikhak tektek ahihna kimu thei hi. Tua hi thu mi i hihna le zuih ding, zat ding ahi hi. Tua ciangin ah i nek nading mun hong gen hi. Tua pen koi teng hiam cih leh, note na kikaihkhop uh ciangin ci. In tua dan kikaihkhopna pen a mawkmawk a kikaihkhopna gen hi lo a, Nipi ni, Jesu hong thawhkik ni, Nipi kal khat a ni masa ni, Nipi ni, thu um mite fellowship nei ding a, maw, kipawlkhawm ding, biakpiakna piakhawm ding a i kikaihkhop teh, tua tengah nek ding ci-in ah hong gen hi. Tua hi in, ei kia in a nek theih hi lo hi. Ei kia in i ut bang a nek theih hi lo a, i ut hun a nek ding zong hi lo hi. Nipi ni thu um mite kikaihkhopna ah nek ding hi ci tua. Tua ciangin hih i muan mahmah Sia Li Teng i thugen zong kituak lo maw? Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Jesu in ah nekkhop nek ding hong sawl a, bang ding a nek ding hong sawl hiam cih pen a gen siang kuamah om lo. Pawlkhat in dam nadingin ne in ci, pawlkhat in teci na pan nadingin ne in ci, pawlkhat in bangci, amah na phawk simin ni khatin tua zah na phawk le tua zah vei ne in ci-in ah ci mawkmawk hi. Lai Siangtho in tua bang na ci dek lo maw? Lai Siangtho in ah nekkhop nekna i cih pen mawhbang lo ding, bang hang hiam cih leh Jesu in a nuntakna tawh i mawhna singlamteh tungah pua in, tua i mawhna a sian theih nadingin Pasian tungah kamciamna in a sisan va puak a, tua sisan pen thuciamna thak ci-in ah Pasian kammal sungah i mu thei a. Tua ciangin ah Korintu laikhak masa lian 11na sungah nekkhop nekna i pianzia pen bang hiam cih leh, mawhna nei lo sa ne ding, mawh nei mi na hih leh ne thei lo. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in ah note na ki-entel masa un, na ki-ettelna vuah a cingtak lo mi na hih kei nak uh leh ci-in i ne thei ding ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sim ni in ah Matthai lian 26na ah, Matthai lian 26, nekkhop hong kipatna a bulpi maw? Matthai lian 26, a neu 26 panin ah 28na kikal hong sim nuam ing ei. Hi in ah i siate, i muan mahmah Sia Teng Li, Zomite i theihpi Teng Li maw taw. Tua Teng Li in Jesu pumpi nekna pen bang danin gen tek uh hiam cih pen ka Zomipihte in za khin ding na hih manun ah limtakin na na ngaihsak un. Tua ciang, tua bangin an a nek laitakun Jesu in anlum la-in lungdamna a koh khit ciangin bal nen a, a nungzuite kiangah pia-in, la unla ne un, hih pen ka pumpi ahi hi, a ci hi. A kibal nen khomun pen Jesu pumpi maw? A kibal nen pen, khomun pen Jesu pumpi limlakna hi, ahi hi, a ci hi. 27na, tua ciangin hai la a lungdamna a koh khit ciangin amaute tungah pia-in, Na vekpi un dawn un. Mi tampite mawhna a maisak, a mai nadingin a luangkhia Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi ci. Tua ahih manin ah hih nekkhop nekna i cih pen bang dan hiam ci-in ah, dena kong lah, video a kong lah, sia teng li i gen zong kibang kim lo maw? Tua ahih manin ah nekkhop nekna nung lamin ah a beisa in ah nih vei thum vei kong gen khin a, ka gen khin a, ka Facebook lai-ah. YouTube ah zong na na en leu cin zong om lai mai thei tak maw? Nekkhop nekna hangin a piang thu ci-in ah thulu ka na gelh a. Tua ka YouTube ah, ka YouTube channel ah na na pai leu cin Kaptawng ci-in ah na gelh leu cin ka nupa dinna man om in cin tua mun san ah na na zong leu cin zong om lai kha in cin. Hih nekkhop hong pianna pen bang hiam cih leh Jesu mawh nei lo, mawh neite adingin a sih nading, hong kipiak nading, ama pumpi kibalzan in ah a si khempeuh uh luangin i mawhnate mai a, tua thuciamna thak, ama sisan in thuciamna thak a kipsak ahihna limlakna hi a, tua pen a ne mite pen bel bangci mawh nei nawn lo mite nek ding ci-in ah Pasian kammal tung kimu thei hi. Tua ahih manin ah nekkhop nekna i cih pen en zangkhai ngaihsut mawkmawk hi hang. Pawlkhatte in dam nading ne hi, dam nading hi peuhmah lo hi. Bang hang hiam cih leh dam nading hi lo hi ka cihna bang hiam cih leh Jesu in ah i mawhna tang dingin ah mawh nei lo ama pumpi kibalzan a, mawh nei lo mawh neite ading a si khempeuh hong luangkhia a, tua mawhna hong tatkhiat theih nadingin ah ama pumpi a kibalzan, ama sisan ahi thuciamna thak hong khung, tua thuciamna thak mawhna hangin ah luangkhia thuciamna thak ngaihsutna phawk nading. Bangci, ka mawhna tang dingin Jesu in a sisan luangsak a, ka mawhna tang dingin a pumpi balzanin kiom a, cih pen phawk a mawh nei lo a i nuntak ding pen Pasian kammal in hong deih thu ahi ve maw? Tua ahih manin ah nang le kei i zak thute tua laitak i sia thupi mahmah i sak, Zomi sung ahi ta leh, Kawlte sung ahi ta leh maw taw, i thupi i sak mahmah Zomite in ah thupi i sak mahmahte thugente limtakin ah Lai Siangtho tawh sit tangtang ni. Maw, pawlkhat bel man mah a hiang, pawlkhat panin ah man het lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho pen ei mipite in sim ngei ngiat lo ahih manin ah, a siate i sia minthang khat, sia thupi khat i gen pen bel amen pia pahpah hi hang. Nunglam peka ka gen dan ah vasate a pite, a note a len theih man a pite in a puak bangbang a kamdawi in ah tun pahpah in ah, a kam sungah thun pahpah in ah tua pen tawh kibang hi hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sim lo, Lai Siangtho en lopi, Lai Siangtho tawh taih lopi in ah hih bang thute pen amen pia pahpah kei ni ci-in ah kigen nuam hi hang. Maw, bang hang hiam cih leh nekkhop nekna i omzia pen bang, nang le kei mawhna tang dinga a luangkhia sisan hi ven. Nong phawk nading uh ka thuakna, note adingin ka thuak gimna, note adingin ka thuak haksatnate phawk unla mawhna panin kisik un, mawh nei nawn lo san om un hong cihna hi ve. Maw, tua ahih manin ah nang le kei pen hih bang thute i gen sangsik a, a lehlam lama, a lehlam lama Pasian thu pen tu laitak i muan mahmah a siate in hong gen mawk in ah Zomite sungah dahhuai mahmah hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Hih bang thu kong gen hang zong pawlkhatte in hong nuihsan lel, hong zahpih lel kha ding hi. Phamawh lo hi. Pasian teel mi na hih leh ka gen thu pen bel sang thei ding ci-in ah, Pasian teel mi na hih kei leh leitung tawh kipawl thei a nungta lai na hih leh ka thugente pen sang ngei lo ding hi teh ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah nekkhop hong nekna uh pen bang hiam cih leh Jesu pumpi, Pasian pumpi phawk nading, thuciamna thak a luangkhia sisan phawk nading, bangci phawk ding, ei mawhna tang dingin mawh nei lo Jesu kipia kisat zan, a sate kisat nim a maw taw, a sisan kiluangsak a tua luanna mawhna hangin ah maw, Peter laikhak masa lian 2 a neu 24na sungah, 24na sungah eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah i nuntak theih nadingin, khawl lo, hong simpak ni ngei lot nga lian kei ngei. Peter laikhak masa lian 2 a neu 24 le 25na sungah na na gen sitset maw? Eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah pua hi. Ama liamma hangin note in damna na ngah uh hi ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah nekkhop nekna i cih pen bang, mawhna lamah misi bang ding, nang le kei mawhna tang dingin ah Jesu in ah singlamteh tungah a nuntakna pia a sisan luangin ah tua pen Pasian tungah thuciamna thak hong kipsak in ah, tua pen Pasian tawh kipawlna hi a, nang le kei mawhna hangin ah mawh nei lo Jesu hong kithah tak ciangin ah, tua limlakna, amah a sihna, amah i thuakna haksatte, eimte mawhna tang dingin a thuak haksatnate i phawk nadingin ah, mawh nei lo a i nuntak theih nading, ama khekhapte i zuih theih nading, ama nung i zuih theih nadingin ah Jesu Khrist in ah kei nong phawk nadingin na ne un ci-in ah Pasian kammal tung kimu hi. A neu 25na ah, note tu bangin a gammang na hi uh a, na kha nuntakna, a gammang na hi uh a, ahi zongin note kha nuntakna hong cingpa, hong cingin hong kempa a zui dingin hong kiciahpih kik khinta, khin ahi uh hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu hi. Tua ahih manin ah, dena video kong lah sia i muan mahmah sia thupi li teng in ah bangci danin gen hiam cih leh, a dam nading, tua a gen masa numeinu bang bangci hiam cih leh, siavuante dam zawh loh damsakna zatu hi cih bang gen maw taw. Tua ciang tua ei mipa Kawlpau a genpa kua hi ta, a min zong mang thei kei bang a. Hin tuapa bangci hiam cih leh, na phawk simin dawn ding, nen ci liang maw taw. Sia Mung Tawng bang bangci, nisimin zatang thum vei na nek leh thum vei nen tua zatang tangin a zangin cih bangin ah gen zenzen hi. Hih lenggahzu le khomun i khiatna pen bang, zatui a zat dih lo a, eite mawhna tang dingah hong thuakna, hong luangkhia sisante i phawk nading, bang hanga hong luangkhia sisante phawk ding hiam cih leh, ei thuak tang dingin ah Jesu in ah a nuntakna singlamteh tungah hong sihnate phawk ding, i mawhna tang dingin ah Jesu in singlamteh tungah a thuaknate i phawk nading, mawh nei lo a nungta ding, bang hang hiam cih leh tua phawk kei leng au chi lot ding hang a, i mawh ngeite mah mawhmawh zel ding hi hang. Tua ahih manin Korintu laikhak masa lian 11na sungah hong sim ni ngei, nek khop i omzia maw. Korintu laikhak masa lian 11 neu 28na khong pan maw, 27na pan ci ni. A kilawm lopi in nekkhop nekna a ci maw. A thulua a kilawm lopi in nekkhop nekna. Korintu laikhak masa lian 11 a neu 27na pan hong sim ni ngei. Tua ahih manin a kilawm lopi in Topa anlum ne-in hai panin lenggahzu a dawn mi peuhmah pen Topa pumpi le a sisan a mindaisak hi-in a mawh ahi uh hi ci-in ah Pasian kammal gen hi. A kilawm lopi cih ciang bang ci, nang le kei tangin i mawhna tangin mawh nei lo Jesu hong sihna pen nang thuak ding, kei thuak ding, i mawhna hanga sihna a thuak ding hi kim lai. Jesu Khrist mawh nei lo in tua i mawhna pen singlamteh tung a puakna, tua mawh nei lo sa om a, Pasian kammal banga a nungta dinga Pasian in hong kiciahpih dena i sim maw taw. Peter laikhak masa lian 2 a neu 25na sungah note tu bang a gammang nei uh a, na kha nuntakna hong cing, hong kempa a zui dingin hong kiciahpih khinta hi hi cih bangin ah Pasian kammal hong gen a. A nuai-ah 28na, tua ahih manin a kuamah peuh ki-entel masa phot un la henla, a kuamah peuh ki-entel masa phot henla, tua khit ciangin Topa anlum ne-in hai panin lenggahzu dawn pan ta hen ci-in ah Pasian kammal hong gen ngiat maw. Tua ahih manin a kilawm lopi cih ciang bang ci, Jesu in ah Matthai lian 26 a neu 26 pan 28na sungah kei nong phawk nadingin na ne un ci. Bang hanga phawk ding? Ama hong thuaknate i mawhna tang dingin ah Jesu si a, singlamteh tungah hong sihna, ama pumpi kisat nim, a kibalnen pumpi, siangtho pumpi i nekna pen bang, mawhna a maisak pumpi i nekna, mawhna a maisak sisan i dawnnate phawk ding hang a, mawh neipi in tua bang na dawn leh nang le nang pen ki-entel phot in hong ci hi ve. Pasian kammal maw. A neu 29na sungah, Korintu laikhak masa lian 11 a neu 29na sungah, bang hang hiam cih leh Topa pumpi a khiatna thei lopi in anlum ne-in hai panin lenggahzu a dawn mi peuhmah, dawn mi pen amah mah mawhsak thukhenna a kipia tawm ahi hi ci zen ahi ve. Tua ahih manin ah hih an nek tui dawn cihte hi lo a, hih siangtho pumpi lenggahzu le khomun nekna pen nang le kei tangin ah Jesu hong thuakna, i mawhna tangin ah Jesu mawh nei lo hong sih nading, a kisat nim pumpi hong luangkhia thuciamna thak a kipsak Jesu sisan i phawk nading, bang hanga phawk ding? Tua sisan in mawhna hong maisak hi ven. Tua mawhna hong maisak pen mangngilh in ah auh chi lot leng bang i ci diam? Tua ahih manin ah i thupitsak mahmah Sia Teng Li in ah hih bang khawng in ah gen zanzan uh hi. Dam nading hi zenzen lo a, nang le kei in ah Jesu tungah i cihtak nading, mawhna pan taikhia, mawhna a si-in Pasian thu ah i nuntak theih nadingin ah Jesu in singlamteh tungah i mawhna tang dingin hong si a, i mawhna teng pua a, nang le kei pen hong kiciahpih khin ta ci-in ah Pasian kammal tung 10 vei 100 vei gen khin ding ka hih manin ah ka thugen a ngai mite in ah tel khin ding hi hang. Bang hiam cih leh i thupitsak mahmah, i Zomi sungah i sia thupitsak mahmahte in hih bang thu hong gen lai ci leng maw taw, ei mipite bang i ci tam maw? Lai Siangtho Pasian kammal pen deih dandan a khiat ding lo a, Lai Siangtho Pasian kammal in deih dan, deih thu a nei hi a, a gennop thu a om hi a, tua a gennop banga i gen loh tak ciang mite i upnate bangci upna man lo, lampi man lo ah a kalsuanpi ta hi ve. Tua ahih manin ah nang le kei pen siangtho pumpi nekna pen Jesu tawh si khat sa khat i hih khopna zong koi ah na kigen hiam cih leh Johan a lian 16, Johan a lian 6 a neu 53na ah, Johan a lian 6 a neu 53 pan 54 hiam aw khat ah, 53, 53, 50 le cihna, 53 pan hong sim ning ei, Johan a lian 6. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah, a mantakin kong genin ah, mihing Tapa sa na nek kei uh a, a si na dawn kei uh leh note sungah nuntakna om lo ding hi ci. Tua ahih manin ah mawh nei loin dawn ding hang a, tua mawh nei lo sa in ne ding hang a, tua pen i sungah Khazih nungta hi ci-in ah a timatpihna zong hi maw? A neu 54na ah, ka sa ne-in ka si a dawnte a nungta tawntung hi a, ni tawp ni ciangin ka hinsak ding hi. Bang hang hiam cih leh ka sa an taktak hi a, ka si dawn ding tui taktak ahi hi. Ka sa ne-in ka si a dawnte pen kei tawh pum khat ka hi uh hi ci-in ah Pasian kammal hong hilh ngiat maw? Nang le kei pen Jesu pumpi pen a khiatna thei lopi a, a ne tampi tak om hi hang. Dena i sim Korintu laikhak masa lian 11na sungah a khiatna thei lopi in a ne mite pen amau mahmah mawhsak thukhenna a kipia tawm ahi hi ci. A nuai-ah simsuk lai leng, tua bang mawhnate hen note tampi tak na zawngkhal uh a, note tampi tak zong na si uh hi cih banah Pasian kammal gen maw? Tuate bel gen man nawn kei ni. 57na ah, a nungta Pasian, Pa Pasian in kei hong sawl ahih manin, amah hangin ka nuntak mah bangin keima sa a ne mite zong keima hangin nungta ding hi ci. Tua ahih manin ah Kolose lian 3 a neu 3na sungah, note a si khin na hi uh hi, note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah kisel khawm ahi hi ci-in ah Pasian kammal tungah tamveipi takin a gen khin a. Tua ahih manin ah nekkhop nekna omzia pen bang hiam cih leh, i mawhna tanga hong thuakna phawk nading, i mawhna tanga mawh nei lo Jesu a kisatnimnate maw taw. Tua ahih manin ah i mawhnate hong kimaisak hi a, i mawhnate Jesu Khrist in singlamteh tungah keng hi ci ven maw? Hong kiciapteh khempeuh, Kolose lian 2 a neu 14na sungah hong kiciapteh a hoih lo i mawhna khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi cih bangin ah Pasian kammal in hong hilh ngiat hi. Tua ahih manin ah i sia thupi lite, i thugente hoihtakin limtakin Pasian kammal tawh khinkhai ding hang. I khinkhai theih kei phial le zong thu ngen ding hang. Hih ka zak thu man mah hiam Topa aw ci-in ah direct in dong ding hang. Tu laitakin ah i Pasian nasemte Pasian thu peuh dot ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh kei zong hong dong kei un. Lai Siangtho mah dong un, Lai Siangtho mah. Lai Siangtho pen a man pen hi. Kei zong man khin keng maw, Lai Siangtho pen a man pen. Tua ahih manin ah i siate khawng Pasian thu khawng dot mawkmawk ding lo maw. Amaute in zong Pasian kiang pan ngah maw, mite tung pana simsawnte hong gen maw cih pen tel lo hi hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho tungah, Pasian kammal tungah thu dong ding hi hang ci-in ah kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah nekkhop omzia pen bang, nang le kei mawhna tangin a luangkhia sisan phawk nading hi a, tua phawkna pen bang hiam cih leh Jesu in hong thuaknate phawk ding hi hang, tuate pen neu et kha lo ding hi hang. Hebru sungah bang ci, hotkhiatna thusim lo in na om leh mawhna dan tawh na kipelh kei ding hi ci. Bang hang hiam cih leh tua Jesu in hong thuakna hotkhiatna thu pen na thusim kei a, na mawh gamtat veve leh pen mawhna dan tawh kipelh lo ding cihna hi maw. Tua ahih manin ah i gen nop bang hiam cih leh tuni takin ah Tu zingsang lam, tu sun lam ci ni ei, sawmpi in ah, ka friend ahi sia Boring in ah sawmpi in hong koih tak ciang, ka ngaih tak ciangin ah ka lungtang khat na mahmah hi. Bang hang hiam cih leh na lua. Bang hang hiam cih leh maw, Pasian tat, Pasian nasem a Zomi sungah i muan mahmah. Maw taw. Zomi sungah i muan mahmah. Zomite i muan mahmah. I kisialhpih mahmah a sia thupi li teng in ah nekkhop nekna vai tawh hong gen pen ka lunghimawh mahmah hi. Lai Siangtho in hong gen nop bangin ah gen ngiat lo ahih manin ah, hih ci bangin ah hong gen sawn ka hi hi ci-in ah gen nuam hi hang ei. Lungdam ei, nekkhop nekna tawh kisai pen bang hiam cih leh note na kiantelna uh ah, na kiantel masa un, na kiantelna uh ah a cingtak lo na hih kei nak uh leh dawn thei hi uh teh ci-in ah Pasian kammal in ah Korintu laikhak masa lian 11 a neu 29na, 28na sungah hong gen hi. Tua ahih manin ah nekkhop nekna pen bang hiam cih leh a khiatna in bang hiam cih leh nang le kei mawhna hong maisak Jesu thuaknate i mangngilh loh nading mawh nei sa in ah tua nekkhop i nek leh nang le nang, kei le kei mawhna thukhenna a kipia tawm hi ci-in ah Pasian kammal hong hilh ngiat ahih manin ah tuni ta i gen nop thu in ahih leh nekkhop nekna tawh kisai pen Jesu i phawk nading a bang hanga i phawk ding hiam cih leh ama thuak i mawhna tanga thuak gimna haksatnate phawk a tua mawhna panin ah mawh nawn lohna munah hong kitunpih khin ahih manin ah mawhna bawl lo sa nekkhop a ne ding, siangtho pumpi a ne ding hi ta hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Lungdam ei, hong en hong thapia khempeuh Topa in ah telsiamna thupha hong pia ngiat ta hen. Jesu Khrist min hangin nopna daihna note innsung bangkuah hong tung ngiat ta hen ci-in ah tuni ta ding tua zah ci ni maw. Lungdam ei, zan pha ni.